Assembly Committee o keha ST committee tongo, jeta sara Tripura o ST ni je boys hostel, girls hostel suru kheye. Protekti development work, je tribal welfare ni je development work, bro bro jaga wng tong ba bro jaga wng ya, abo twi chwng visit khaio. Specially tini chwng visit khaimani khe ekta no karon je tribal welfare ni hoite smoke house ni hoi 75 lakh kaisa kaisa smoke house. Abo chwng khobor mankha je sara Tripura je je jaga smoke house wngo, abo mane ek hinkhe pailiya, second hinkhe aboni je low quality ni je samung khaimani, abono chwng khobor manmani pore chwng visit khaikha. Actually je visit khaimani abo thik no, je samung bo thik babe wngliya. Tini chwng ADC ni chief engineer ba je samung khainai agency no ringjak, kintu borok tei phailiya. Chwng next meeting abo bo arrange khainai, kintu tini je jeto beraimani ekta samung bo complete wngya. Secondly hinkhe je samung tangmani ekdom low quality, third class quality. Bo district ni under o tini visit khaijak kha? Chwng tini West district khaikha, Sipaijala, khana chwng ayang South ebong Gumti district o chwng visit khaikha. Koita jaga rok naijak kha tini? Tini chwng prai satta moto naikha, ekui condition. Aro ni sobche low grade hinkhe chini omo tabuk je chwng je bacha je naimani. Sir, loge sab sab norokni thani? Chini oro 11 jona committee o, ani oro tongo chini Ata Ranjit Debbarma, chini Biswajit Koloi tongo, chini Premasa Ranjit Honorable MLA tongo, chini Nandita tongo, hwnkhe chini yang Sudip Sarkar tongo, hwnkhe chini official staff rok tongo, hwnkhe o chini rubber boat ni je expert omono nainai borok bo tongo.